Dengkimo apamalong BJP mass joining amai kipadopon. Kedamtang prenifai ingkores troksiarni lakha krihini fuluni MSC constituency ke parlo center ahithi adung hetkedo Dengkimo apamalong BJP mass joining amai kang nipon. Bangso amai anikang sampor phai kethomra achitim along pensi mai pangcheng ponsi. Fuluni mondol BJP mai pu noren be pensi mai chephaim pupon. Bangso amai long ketong don Hauraghat LA constituency MLA Dorsing Ronghang lapen achor Sabina Teron P Lamarjana long chaparjan abang pu Raju Rongphar pen chenglo penang an BJP claim bang pu bang phiatu chetong don rinti Bangso amai long pregjam rakchari asong Congress APHLC lapen ASDC pen don plikep so se ahem tunatum BJP long chepok dun si BJP long jakong kipidun Alang litum apan MLA Dorsing Ronghang lapen achor Sabina Teron P atum pensi deng pon Foluni pen Mirjeng Hanse lapen tegelang jun pen Munerambe report Karwe Daily News Lunia konsensiar lo habis klorong lapen de dak luni sarkul police station lompen bang tiket suse SDC pen Kongres pen PSLC pen CUC ini BJP long pemra penang ku jakong orang na piduni pangsi pini wanglo kasi pini alom suai report kami alang tumpen lame di sini cetan apisi alang tumpan kami tum pidi along na join kamang deng pen de kewang tumpan an kami lam cetan kami perang wang yani ke ang diang don pen amang si tum pemra pen na si lam cak citi lo pen lang litum kami BJP parti long si don perang wang yani ke jakong orang BJP suri don kami ang kirap pun silam cak citi lo lam tiga lan beto pen pini bang bang tiga pas si bang tu ni nang join don pen sloson si nang join mo bang mo jadi continuously joining program si